نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer, ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign aprann konsernan fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki pli enn dimoun li konn grander sa Rasoul la, pli sa pou ed li pou li aprann konsernan sa Rasoul la, pou li imit sa Rasoul la e pou li ekout seki sa Rasoul la finn ordonn li. Allah Rabbul Alamin, parmi bann fason ki li finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor, ti ena bann anz ki ti pe mars par deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe marse, so bann konpagnon ti pe mars par devan li. E bannla ti pe kit so ledo pou bann anz. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe marse, bann sahaba ti pe mars kote? Par devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e par deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete bann anz ki ti pe marse. Raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn termine, li finn leve pou ale, e so bann konpagnon osi finn leve, e zot finn sorti par devan li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Kit mo ledo pou bann anz. Kit mo ledo pou kete? Pou bann anz." E par deryer li, toultan ena bann anz ki reste e akonpagn li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann fason ki Allah finn onor li ankor, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ti fer sa Rasoul la touzour res eveye. Li ti fer sa Rasoul la touzour res eveye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo de lizie dormi, me mo leker pa dormi." E kan so leker pa dormi, se li pe fer zikrullah. So lizie ferme, me selman so leker napa dormi. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "Mo finn dir, o Profet, o Mesaze d'Allah, eski ou pe al dormi avan fer salatul witr?" Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, "O Aisha, mo de lizie dormi, me mo leker napa dormi. Mo de lizie dormi, me mo leker napa dormi." Bazan lor la, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe reveye, li pa ti pe neseser refer wazou. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dormi ziska ki li finn ronfle, answit li finn leve e li finn fer salat. Alor sa, bann hadis la, malgre ki trouv dan Sahih Bukhari, malgre ki trouv dan Sahih Bukhari, li pa enn prev ki kan dimoun dormi, kan li leve, li pena pou fer wazou. Li diferan avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dormi, se zis so lizie ki ferme, me so leker res touzour kote? Eveye. Alor, si enn dimoun dormi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li pou li refer wazou. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dormi ziska ki li ti pe ronfle, answit li ti pe leve e li ti pe fer salat san ki li fer woudou. Sa bann hadis la, se bann hadis ki espesialman pou sa, non? Pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz samem ki bann oulama, zot dir ki kan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontredir aksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn nou kan nou dormi pou nou fer woudou. E so aksion, se kan limem li dormi, li pa finn fer woudou kan li finn leve. Alor, bann oulama, zot dir, so parol pas lor so aksion, parski so parol, se lord pou so ummat, tandis so aksion, li kapav enn aksion prop pou li. Akoz samem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li ti ena nef madam anmemtan. Me so parol pou so ummat, se ki nou pa gagn drwa ena plis ki kat madam. Alor, enn dimoun pa kapav dir, be, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena nef, alor li osi li ena nef. Kifer? Parski so parol pas lor so aksion, parski ena sertin bann aksion ki sa li spesifik pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, setadir Allah finn akord li sertin bann faver ki li pa'nn akord bann lezot, e sa, Allah ena tou drwa pou li met lalwa ki li oule. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dormi dan sijda, personn pa ti pe kone ki li pe dormi exsepte par tann so ronfle. Answit, li ti pe leve e li ti pe kontigne so salat. Alor, tousala, se pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki li pe dormi, me so leker pe touzour fer zikrullah. Parmi bann fason ki Allah finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ki nou pa gagn drwa apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par O Muhammad. Nou pa gagn drwa apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par ki? O Muhammad. Me, kom respe, nou dir, Ya Rasoulallah, oubien Ya Nabi Allah. Alor, mem bann sahaba dan so lepok ki li ti ankor vivan, zot pa ti gagn drwa apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par so nom. Allah Rabbul Alamin dir, "La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." Pa fer lapel di mesaze parmi zot vinn kouma lapel d'enn a lot parmi zot. Se parey kouma ou apel ou kamarad e intel, me ou pa fer sa. Me ou apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam swa par so kunya, Abul Qasim, oubien Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena dout ki sa ayat la pe montre loner Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki Allah pa finn donn nou permision pou apel li parey kouma ninport kisannla, parski pou grander e valer ki sa Rasoul la ena. Koumsa mem, li pa ti permisib pou lev lavwa dan prezans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E mem apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba pa ti pe lev lavwa kot so kabar. Pa ti pe lev lavwa kot sa, kot so kabar. Allah Rabbul Alamin, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi." O bann ki finn amenn iman, pa lev zot lavwa pli ot ki lavwa di Profet sallallahu alayhi wa sallam. "Wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd." E osi, pa koz for avek li dan enn fason ki zot pe koz for avek enn lot. "An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Atansion ki zot bann aksion vinn nil, setadir anile, san ki zot mem resanti. Zis li pa gagn drwa, me li enn gran pese ki li kapav mem anil nou bann aksion. Hafiz Ibn Kathir, rahimahullah, ki finn mor lane 774 Hijri, li dir, bann oulama dir, li detestab. E kan bann oulama ti pe servi lemo detestab, makrouh, se enn kiksoz ki haram sa, enn kiksoz ki haram. Li dir, li haram lev lavwa kot so kabar, parey kouma li detestab pandan ki li ti vivan, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li merit respe pandan so vivan e mem dan so kabar pou touletan. Hammad ibn Zayd, li dir, mo trouv ki lev lavwa pli ot ki lavwa di Profet apre so lamor, li parey kouma lev lavwa kot li pandan ki li vivan, e se kan pe resit so hadith. Alor sa alim la, li pe dir, par exanp, pe sit parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun fodre pa li lev so lavwa pli ot ki selwi ki pe sit parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsi kan pe sit parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li so parol sa. Alor, bizin respe hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pandan ki hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe et resite, fodre pa nou lev nou lavwa, bazan lor parol de sa alim la, ki finn mor lane 179 Hijri. Ki finn mor lane ki ete 179 Hijri, sa li kapav parmi bann tabi'i oubien parmi bann tabi'i tabi'i. Reponn lapel di Profet sallallahu alayhi wa sallam, mem ki enn dimoun li dan salat. Alor, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si enn personn li pe fer salat e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn apel li, li oblize kas so namaz pou reponn lapel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mazine ki kalite grander e valer Allah finn donn sa Rasoul la, ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel enn dimoun, mem li pe fer salat, li bizin gete, li bizin kas so salat. Raporte par Abu Sa'id ibn Mu'alla, li dir, pandan ki mo ti pe fer salat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn apel mwa e mo pa finn reponn li. Apre salat, mo finn dir, "O Mesaze d'Allah, mo ti pe fer salat." Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Eski Allah pa finn dir dan Soura 29, ayat nimero 24, kot Allah dir, 'Istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum.' Reponn a lapel d'Allah e le mesaze kan li invit zot." Setadir, Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou dan Koran, ninport kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li apel nou, nou bizin reponn so lapel. Alor, bazan lor sa hadis la, enn hadis trouv dan Sahih Bukhari, alor, li kler ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki mem enn dimoun pe fer salat, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel li, ki ti bizin fer? Li bizin kas so salat, reponn lapel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pourtan, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe fer salat. Malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rapel li konsernan sa ayat la, pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lapel, li pa parey kouma ninport kisannla so lapel, alor bizin reponn. Alor, si sa, pandan ki li ti vivan, ti bizin reponn so lapel, mazine sa bann hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou pou fer sertin bann kiksoz. Ki kantite inportan, inportan, etan enn mizilman ki amenn iman lor sa Rasoul la, pou ki li reponn lapel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pa enn kiksoz ki nou proklame zis avek nou lalang. Me nou lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li bizin an pratik. Kouma nou pou prouv nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Sak kiksoz ki nou aprann, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, finn ordone, pena dout ki nou bizin prese pou met li an pratik. Alor, pli nou prese pou met an pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa li pli montre nou sinserite dan nou iman lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pli nou imit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli nou pe rapros avek jannat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lapel, nou reponn li dan so vivan e mem apre so lamor par pratik so bann sunna. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mem gagn loner pou debout kom imam pou tou bann profet. E pena dout ki debout kom imam, se fodre enn kiksoz ki tre nob sa. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par fer tou profet dan barzakh debout par deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. A lokazion de Isra e Mi'raj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti zwenn tou bann profet ki ti vinn avan li, e kan finn ariv ler salat, li finn debout kom imam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, finn ariv ler salat e mo finn fer imam pou bann la. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Hadis otantik kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe raport nou ki kan li ti fer sa gran evennman ki apel Isra e Mi'raj, enn gran vwayaz dan lanwit ki li finn fer, e anmemtan li finn mont ver lesiel. Dan sa lanwit la, finn ariv ler salat. Kan finn ariv ler salat, Allah Rabbul Alamin finn fer li fer imam pou tou bann profet. Sa tou profet finn debout deryer li, e li, li finn debout kom imam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, answit nou finn ale ziska ki nou finn vinn kot Baytul Maqdis, e laba mo finn fer imam pou bann profet e bann mesaze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer imam pou tou bann profet e bann mesaze dan Baytul Maqdis. Lanwit de Isra, Isra se pran depi sa vwayaz ki pran depi Makka pou al Baytul Maqdis, e Mi'raj se kan li finn mont ver lesiel. E ena de kiksoz ki li finn fer dan sa lanwit la. Li finn fer enn long vwayaz, pran depi Makka, li al Baytul Maqdis dan enn sel lanwit, e dan sa mem lanwit la, li finn sorti depi kote, lor later, li finn al lor lesiel e li finn retourne. Alor, pandan sa vwayaz la, li finn fer imam pou tou bann profet dan Baytul Maqdis. Alor, tousala pou onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor la mem ki bann oulama, zot dedwir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pli meyer ki tou bann profet. Koumsa mem, later pa manz lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e osi tou bann profet. Alor, Allah Rabbul Alamin finn onor tou bann profet zot lekor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn dekret li haram lor later pou manz lekor de bann profet. Allah finn dekret li haram lor later pou manz lekor de bann profet, alor pena dout ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn pouri kouma bann dimoun normalman pouri anba later, me so lekor ankor touzour intak. Sa se enn kiksoz ki nou sir lor la. E bann kafir ti pe fer zefor pou esey deter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah finn fer sef dan sa lepok la rev enn rev, e finalman, li finn fer met enn gran baraz otour kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kone ki aktielman la, kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena trwa gran miray. Ena trwa gran miray konplet. Pa enn miray ki ena. Ena trwa gran miray tou otour kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, andan ki ena kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena okenn dimoun ki trouv andan kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem li kapav lerwa, mem li kapav prins, li kapav ninport kisannla, kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bare. Alor, dan premie baraz ki ena, sa, bann lerwa, bann prins kapav rantre. Me deziem avek trwaziem, savedir li touzour gete, li touzour bare, savedir bann lerwa, bann prins, ninport kisannla ki gagn pou vizit andan, ki zot vizite, zot gagn miray mem. E andan sa miray la, ena ankor enn lot miray, pena personn ki trouv kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, li date depi bien, bien lontan sa. Sa miray ki ena otour kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor li date depi bien, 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 bien lontan. Depi lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti fini fer enn miray tou otour. Apre sa miray la ti efondre, alor bann la ti refer sa miray la ankor enn fwa dan lane 888 Hijri. Alor, lerla, depi sa, savedir sa pa finn gagne ankor. E apre sa, zot met ankor enn andeor, lerla zordi nou ena trwa miray o konple. Apre lerla, bann dimoun fer salam apre sa miray la. Alor, petet ena boukou dimoun inn trouv foto kot kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot ena bann ron ron, tousala, ena dimoun dir linn louke, linn trouv kabar profet tou. Pena dout ki enn gran manter. Parski ki fer? Parski kan louke, andan ki trouve? Trouv miray sa. E miray la, li ena enn rido lor la, e se sa ki, mem lerwa ki rant andan, oubien prins ki rant andan, li trouv zis sa miray la avek sa. E forse enn 2 met, li pli koste avek kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me li pa trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nanye, parey kouma tou dimoun, li zis avoy salat lor profet. E anvoy salat lor profet, normalman, kan nou avoy salat lor profet, se anz ki pran nou salat, amenn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Allah finn met bann anz spesial, ki zot travay se kolekte, kouma dir, tou bann daroud ki bann dimoun fer, e bann la prezant sa a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me dan dout ki Allah Rabbul Alamin, li retourn rouh Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li reponn salat de so bann konpagnon e so oumat. Alor, ninport kot sa ou ete, avoy daroud Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li parey, ou al kot so kabar osi, li pou parey, ou dimann, ou fer daroud isi osi, li parey, parski anz mem ki pou pran sa pou ale. Koumsa mem, parmi bann fason ki Allah finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ki apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, personn pa gagn drwa marye avek bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin, li dir, "وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله", li pa permisib ki zot nwir le mesaze d'Allah, "ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده", e ni zot marye avek so bann madam apre li, abadan, zame. Savedir enn kiksoz ki toultan pa gagn drwa, "إن ذلكم كان عند الله عظيما", sertennman, se enn kiksoz ki bien, bien grav, si bann dimoun arive fer sa. E alhamdulillah, tou bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki koni kom bann ummahatul mu'minin, se bann mama de bann krwayan, alor zot finn et respekte ziska ki zot finn kit sa dunya la. Alor Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par fer so bann madam pa marye, parski sa bann madam la, li enn loner pou zot mem sa. Kan zot pou mor, zot pou vinn bann madam pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Jannah. E bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Jannah, savedir zot pou mont dan mem degre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ete, e pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa marye avek ninport ki kalite madam, me li marye avek bann pli meyer madam ki ti ena dan so lepok. Allah Rabbul Alamin finn swazir sa pou li, e pou ki bannla osi zot gagn sa loner la dan Jannat pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le zour di Qiyama, Allah pou fer li vinn le sef de tou bann dimoun. Le zour di Qiyama, sa pa zis lor later ki Allah subhanahu wa ta'ala ti onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mem le zour di Qiyama, Allah Rabbul Alamin pou onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou fer li vinn le sef de tou bann dimoun, ikonpri tou bann mesaze e tou bann profet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa mem mo pou le sef de bann zanfan Adam le zour di Qiyama. E mwa mem mo pou lapremier personn ki so kabar pou fann, mwa mem mo pou le premie ki pou fer shafaat, intersesion, opre de Allah Rabbul Alamin pou ki Allah li koumans zizman, e mwa mem mo shafaat pou aksepte an premie. Sa pena personn ki pou kapav fer shafaat avan ki sa la, avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li bon ki zot kone ki le zour di Qiyama, bann dimoun, zot pou atann enn latant de 50 000 bann ane. Enn latant de konbien? 50 000 bann ane. Soley ki distans avek zot? Soley oter 1 mil. Soley oter konbien? 1 mil distans. Hein? La, soley la, sipa konbien milion kilomet ar nou, get ki kalite saler nou gagn. Mazine kan soley pou 1 mil distans lor latet dimoun, ki pou arive? Dimoun pou transpire. Enn kantite transpirasion, so prop transpirasion pou ariv, ena dimoun so prop transpirasion pou ariv ziska oter so zorey. So prop transpirasion pou vinn oter so zorey. E sa zour la, ena bann dimoun ki, sitan pou ena dimoun, ena bann dimoun, zot kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma dir bann fles dan sak. Kone, fles dan sak, kouma reste? Sere, non? Alor, dimoun pou sere, sere, sere. Sere, sere, avek so saler, avek so atann. Mazine, ou al met lalinn pou pey ninport ki papie, 5 minit, ou fini gete, ou fini koumans strese, ou res get divan, ou res get deryer, ou res get lor kontwar, vreman sa. Ou koumans anwiye, vreman sa. Alor sa, 5 minit, 5 er-tan, hein, la, sa nou dir 5 zour, 5 mwa, sa nou dir konbien la? 50 000 bann ane. Hein? 50 000 bann ane, ou kone konbien bann ane sa? Nou tou ki la la, 100 bann ane, mem pa sir nou pou viv. Hein, petet parmi nou, ena 50, mem pa sir pou viv. Vreman, se. Parski pe koz 50 000 bann ane, 50 000 bann ane, pena dout ki enn moman tre, tre long. Me pou bann moumin, Allah Rabbul Alamin pou fer zot resanti li bien kourt. Malgre ki li sa longer la, me bann moumin, zot pa pou resanti sa, Allah pou rakoursi li pou zot. Zot pou resanti ki zot fer enn latant ant Zohar avek Asar. Sitan, Allah pou fasilit sa kiksoz la pou zot. E sa zour la, pou ena lonbraz tronn Allah. Alor, bann dimoun ki finn viv dan lobeisans Allah, e ena bann aksion spesifik, ena set aksion spesifik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mansione ki sa bann personn la, zot pou merit ki, zot pou merit pou res anba lonbraz tronn Allah. Parmi, se enn sef ki zis, enn dimoun ki atase, so leker atase avek masjid, savedir li pe atann kan ler lamaz vini, oubien li fini vini avan mem ler lamaz, sitan so leker atase ar masjid, pa bann dimoun ki ek azan done, kouma dir, enn fardo, enn vini, non. Me zot leker atase avek masjid, ler ou gete, ou trouv li pe vinn masjid. Alor, sa bann kalite dimoun la, koumsa mem enn zenn ki li grandi dan lobeisans Allah. Bann zenes ena tandans pou rant dan tou sort kalite bann fleo. Me sa zenn la, li, depi so zenes, li pe grandi dan ki? Dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, enn dimoun ki li depanse so lame drwat, done so lame gos napa kone, sitan li fer li avek sinserite. Enn dimoun ki, enn zoli madam, invit li pou komet zina, enn madam ki ena grad dan lasosiete, invit li pou li komet zina, li dir, "Mo per Allah." Li dir, "Mo per Allah." Enn dimoun ki li mazinn Allah Rabbul Alamin, li zis mazinn Allah Rabbul Alamin, li gagn lafreyer pou Allah, e so larm koule. So larm koule par lafreyer ki ena pou Allah Rabbul Alamin. Alor, li osi, li merit pou gagn lonbraz tronn Allah Subhanahu wa Ta'ala. E ena Bann lezot hadith ki mansionn selwi ki li kontan enn personn akoz Allah, e osi mansionn konsernan sak dimoun so sadaqa ki li finn fer, so sadaqa pou vinn enn lonbraz pou li. Alor sa se bann lonbraz ki mansione dan hadith. Alor, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin, li onor nou, li vers so faver lor nou, li fer nou vinn parmi bann ki pou zwir sa lonbraz la lezour di Qiyama, e nou pa vinn parmi bann ki pou dan soley lezour di Qiyama. Alor, sa zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li ki pou le sef de tou bann zanfan Adam, e se li so shafaat ki pou aksepte. Bann dimoun pou galoupe, pou al get Adam alayhi salam. Me Adam alayhi salam, sa zour la, li pou dir, "Nafsi, nafsi." Li pou per so prop nafs. Zot pou al get Nouh alayhi salam, li osi parey. Zot pou al get Ibrahim alayhi salam, li osi parey. Zot pou al get Mousa alayhi salam, zot pou al get Isa alayhi salam. Tou bann gran, gran profet, zot pou al gete. Me finalman, zot pou al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou aksepte pou fer shafaat pou bann, li pou aksepte pou fer shafaat pou bann dimoun. Tousala, se pou montre, gete, pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dimoun pli onore opre Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou vers sa faver la lor li, pou onor li, pou aksepte so shafaat lezour di Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Momem, mo pou le sef de bann zanfan Adam lezour di Qiyama," e se pa enn vantardiz, se pa vantardiz ki ve dir sa, me sa se enn realite ki pou pran plas. Li dir, "Momem le premie ki later pou fann pou ki mo sorti, momem le premie pou fer shafaat, e momem mo shafaat pou aksepte an premie, dan mo lame pou ena letandar de lwanz." Allah Rabbul Alamin pou vers sa faver la lor li, pou ki li fer enn kalite lwanz pou Allah Rabbul Alamin, ki zame personn pa'nn fer lwanz Allah parey. Sou lekel pou ena Adam e tou bann ki vinn apre li. Setadir li pou par devan, e Adam e tou seki vinn, tou bann zanfan Adam, ikonpri tou bann mesaze, tou bann profet, tou pou par deryer, tou pou par deryer li. Tousala se kom enn loner pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E dan mem kontex, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou gagn al-Maqamul Mahmoud. Alor, Allah Rabbul Alamin dir, "Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmouda." Petet ki to Rabb pou elev twa a enn pozision de glwar. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zour Qiyama, bann dimoun pou an diferan group. Sak oummat pou swiv so profet. Bann la pou dir, "O intel, fer shafaat. O intel, fer shafaat." Ziska ki sa shafaat la pou ariv kot le profet sallallahu alayhi wa sallam. E sa zour la, sa zour ki Allah pou elev li o pozision de glwar. Sa zour kot Allah pou donn li sa plas kot li pou fer lwanz Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ankor, zour Qiyama, soley pou koste ziska ki transpirasion pou ariv kot lamwatie zorey. Pandan ki bann dimoun pou dan enn sitiasion parey, bann la pou sers sekour avek Adam, answit avek Mousa e answit avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou fer shafaat pou ki zizman parmi lakreasion koumanse. Li pou marse ziska ki li pou atrap lano de laport. Se sa zour la mem ki Allah pou elev li a enn stasion de glwar. Sa mem ki apel Maqamul Mahmoud. E tou dimoun de sa rasanbleman la pou fer so eloz. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li ki pou gagn sa faver pou al dan sa plas pou fer lwanz Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ankor, "Momem pou le sef de bann dimoun lezour di Qiyama, eski zot kone kouma?" Zour Qiyama, Allah pou rasanble bann premie e bann dernie lor enn sel later ki larz, dan tel fason ki tou dimoun pou antann selwi ki pe kriye e pou trouv zot tou. Soley pou koste avek bann la, bann dimoun pou gagn enn kalite sagrin e tristes ki zot pa pou kapav siporte. Enn group dimoun pou dir a enn lot group, "Eski zot pa pe trouve dan ki sitiasion zot ete? Eski zot pa pe trouve ki finn atenn nou, savedir ki nou pe sibir? Eski zot pa pe get kikenn ki pou intersed pou zot a zot Rab?" Alor, enn group dimoun pou dir a enn lot group, "Al kot Adam alayhis salam." Bann la pou vinn kot Adam alayhis salam e zot pou dir, "O Adam, tomem nou papa, tomem papa de laras imenn. Allah finn kre twa avek so de lame. Li finn soufle so rouh dan twa, li finn ordonn bann anz e bann la ti prostern a twa. Intersed pou nou a to Rab. Eski to pa pe trouve dan ki sitiasion nou ete? Eski to pa pe trouve ki finn atenn nou?" Alor Adam alayhis salam pou dir bann la, "Sertennman, mo Rab finn ankoler azordi, enn kalite koler ki zame avan sa li finn fer enn koler parey, e zame apre sa li pou fer enn koler parey. Sertennman, li ti anpes mwa pou koste avek sa larb la, e mo ti dezobeir li. Alor li dir, "Mo nafs, mo nafs, al kot enn lot apar mwa, al kot Nouh alayhi salam." Alor finalman, bann la pou vinn kot Nouh alayhi salam, e zot pou dir li, "O Nouh, to mem le premie parmi bann mesaze ki finn et anvwaye a bann abitan later, Allah finn nom twa enn esklav rekonesan, intersed pou nou a to Rab. Eski to pa trouve dan ki sitiasion nou ete? Eski to pa trouve ki finn atenn nou?" Alor Nouh alayhi salam pou dir bann la, "Sertennman, mo Rab finn ankoler azordi enn kalite koler ki zame avan sa li finn ankoler parey e zame apre sa li pou fer enn koler parey. Ti ena enn dwa ki mo ti demande kont mo pep, mo nafs, mo nafs." Li pe gagn traka so prop nafs, "Al kot enn lot apar mwa, al kot Ibrahim alayhi salam." Alor bann la pou vinn kot Ibrahim alayhi salam e zot pou dir, "O Ibrahim alayhi salam, to mem Allah so profet e so bienneme parmi bann abitan later, intersed pou nou a to Rab, eski to pa trouve dan ki sitiasion nou ete, eski to pa trouve ki finn atenn nou?" Alor Ibrahim alayhi salam pou dir, "Sertennman, mo Rab finn ankoler azordi enn kantite koler ki zame avan sa li finn fer enn koler parey, e zame apre sa li pou fer enn koler parey. Mo ti koz manti trwa fwa, mo nafs, mo nafs." Ibrahim alayhi salam, akoz trwa kout linn koz manti, e ki pa bann mansonz, vedir ki kouma bann dimoun koz manti zot zour sa. Bann mansonz, vedir linn zwe lor mo, me selman malgre sa, li pe gagn traka, li dir, "Mo nafs, mo nafs." Zordi dimoun, ki kantite pese pe fer, pa pe gagn traka so nafs. Li pe krwar, vedir, zour kiyama korek sa. Me get Ibrahim alayhi salam, li pe gagn traka so nafs. Li dir, "Al kot enn lot apar mwa, al kot Mousa alayhi salam." Alor, bann la pou vinn kot Mousa alayhi salam, e zot pou dir, "O Mousa alayhi salam, to mem le mesaze d'Allah, ki Allah finn prefer twa par so mesaz e so parol lor bann dimoun, intersed pou nou a to Rab, eski to pa pe trouve dan ki sitiasion nou ete, eski to pa pe trouve ki finn atenn nou?" Alor Mousa alayhi salam pou dir, "Sertennman, mo Rab finn ankoler azordi enn kalite koler ki zame avan sa li finn fer enn koler parey, e zame apre sa li pou fer enn koler parey. Mo ti touy enn dimoun ki mo pa ti gagn lord pou touy li." Alor li dir, "Mo nafs, mo nafs, al kot enn lot apar mwa, al kot Isa alayhi salam." Alor, bann la pou vinn kot Isa alayhi salam, e zot pou dir li, "O Isa alayhi salam, to mem le mesaze d'Allah, to ti koz avek bann dimoun kan to ti ankor dan berso, to so parol ki li finn lans a Maryam e enn rouh de li, intersed pou nou a to Rab. Eski to pa pe trouve dan ki sitiasion nou ete? Eski to pa pe trouve ki finn atenn nou?" Alor Isa alayhi salam pou dir, "Sertennman, mo Rab finn ankoler azordi enn kantite koler ki zame li finn ankoler enn koler parey, e zame apre sa li pou fer enn koler parey." Alor, li pa pou fer mansion de ki pese, me selman li pou dir, "Mo nafs, mo nafs, al kot enn lot apar mwa, al kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Alor, bann la pou vinn kot mwa, kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e zot pou dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to mem le mesaze d'Allah e le dernie parmi bann profet, e Allah finn fini pardonn to bann pese avan e apre. Intersed pou nou a to Rab, eski to pa pe trouve dan ki sitiasion nou ete, eski to pa pe trouve ki finn atenn nou?" Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pou ale, mo pou vinn anba letronn, e mo pou fer sizda pou mo Rab. Allah pou inspir a mwa pou fer so lwanz e so eloz dan enn fason ki zame li finn inspir a kikenn avan mwa." Sa zour la, le zour di Qiyama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer enn kalite lwanz pou Allah, enn kalite eloz pou Allah, ki zame okenn kreatir pa finn gete, pa finn fer. Sa se seki Allah pou inspir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam le zour di Qiyama. Answit, pou dir mwa, se pou dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lev to latet, demande, nou pou donn twa. Fer shafaat, sa intersede, e nou pou aksepte to shafaat." Alor, mo pou lev mo latet e mo pou dir, "O mo Rab, mo umma, mo umma." Alor, pou dir mwa, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fer bann ki pa pou ena pou rann okenn kont parmi to ummat rant dan Jannat par laport drwat de bann laport Jannat. Answit, to ummat pou rant ansam avek bann dimoun, lezot ummat par bann leres laport." Sa, kouma nou kone, ena bann dimoun ki pou rant dan Jannat san pas par okenn kont, e ena bann hadis ki mansionn 70 000, me ena bann hadis ki mansionn pou lor sak 70 000, savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn miltipliye par 70, finn miltipliye par 70 000 ankor, alor li vinn 4.9 miliar dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pou rant dan Jannat san rann kont. Alor sa hadis la trouv dan Bukhari e Muslim. Alor, pou montre kouma Allah Rabbul Alamin pou onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam le zour di Qiyama, pou fer li fer sa gran intersesion ki okenn profet pa pou kapav pran sa sarz la, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou pran sa sarz la. Inshallah, dan bann leson ki pou swiv, nou pou kontign koz lor valer e loner ki Allah Rabbul Alamin finn donn sa Rasoul la, ki Allah Rabbul Alamin li fer nou onor sa profet la, kouma limem li finn onor li, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou bann mankman ki nou ena vizavi sa profet la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.